Hlobo zam lithi lizwi namhlanje ingabe wamlala na uYosefu umkakhe. Hayi akazange amlale wamitha njani. Ithi iBhayibhile wakhawulwa ngumoya oyingcwele. Yinto kwayivaphi into kokubana umfazi amikhe hlobo zam engalelwanga. Kodwa ke yenzekile lento kumkaYosefu. Waxelela umyeni wakhe uba hayi ndimithe ngumoya oyingcwele, ulelwe ngumoya oyingcwele umkaYosefu, walalwa ngumoya oyingcwele hlobo zam. Ikhangeleka ikukunya lento xa uyijongile hlobo zam. Ayahlukanga ekakeni. Kodwa madoda abazalwane bayasinyela into yokokuba basixelele into yokuba umntu uyamitha engalelwanga. Wayike wayiva wena ntokaJaceni le nto ithethwa ngoomani noontaba basixelela uba umitha umntu engakhange alalwe. Ngumhlola nawe yinto yasentsomini. Yintsomi le. Yintsomi le tata. Ndiqiniseke nawe zange uyive le nto. Zange uyive naphakade le into uba umntu alalwe. Ungathini wena laa ntokazi yakho ufike ikhulele? Ungakhange uyilali. Ibe isithi iyavuma awuyilelanga kodwa ikhulele. Masinganyelwa bazalwane.